Rimchaksoa sakantikon changsatai angni video-na. Da·alde anga ta·rakprete mane ia Badol Burani golponi gimin on·tisa golpona sikengane ne. Da·alde mai tariknakon September 1 mo. September 1 da·alde, September 1-kode an·ching atchuamberang badini agana, Badol Burani agana mo. Ia Badol Burara maiachim mai ku·sikchim gudang ade name dakede ma·sija. Badol Bura iara Bangalima, Hajongma, Kochma, ma A·chik ku·sikanma, ukode angade detail-de ma·sijane. Indiba ia September, da·al September 1 tariko mai ong·a iako an·ching am·sandiba am·rikate an·ching dikdiksa chanchinina. Iako aganengon, anga iako ma·siani na·songna aganjaenga, indiba an·chingba chanchinina, an·chingnaba gisik on·a mo. Anga ta·rakprete agangen video-ko kan·dikatna gita. Da·alde Badol Burani sal ine mana gimikan an·ching A·chikrangde bebeba ra·a aro chanba chanchi aro aba agana aro indaken skangin bimingba donbajok. Indakemina, da·alara do·omatrangara mai dakenakon, da·alde ia September 1 tarikode na·song chanchinibone. Ia September 1 tarik tik tako, ia tik takone do·omat gimikan on·tisa bisongni cheng·cheng beng·beng mikbuanirang, jikjakanirang, uhuanirang on·tisa silent ong·a. Grip chichi dakane. Ikoha Badol Burani ade agan ong·akon. Indiba, an·ching chanchinina. Indiba ia September jara Israelrangnade ne, Israel jatrangnade bisongnade da·alsa tik tak jadok ong·a mo, jadok ong·a. Indiba maina a·sel jadok ong·a? Indiba an·chingni jade baita ong·jok, an·chingni jade jasku ong·jok, January, February, March, April, May, June, July, August, September. An·chingni da·o jakkalgipa jade jasku ong·jok. Indiba Israelrangni jakkalgipa calendar-ode bisongni, jakkalgipa calendar-ode bisongde da·osa jadok tik tak ong·a September jaosane. An·chingni bilsio, an·chingni jakkalgipa calendar-o maina a·sel jasku ong·aha? An·chingara January-onisa chanamo. Indiba Israelrangara banoni chana, bisongara March, April-ni giseponi chanamo. March, April-ni giseponi chana, aro April-onisa bisongde chanamo. Maina bisongara April-oni chana, maina bisongara January-oni chanja? Bisongni April-oni chananikoba unon man·chapanggen aro an·chingni do·omatrangni da·al silent ong·anikoba an·ching chanchianggen mo. Dikdiksa chakchike bon·e knae nibon. Aba ma·sikujaenggen haida, haida ma·sibatenggenok, iako aganengon anga na·simangko ija ma·sijani ong·ja, an·ching chanchinigen. Hai an·ching chanchinina. Je dakode an·chingba uina gita mo. Da·ode Israelrangara maina a·sel bisongara March, April-oni ba April jaoni bisongara sal jako, chong·motan jako chana? April jaoni mai dakanakon an·ching chanchiate nina gita man·a aro an·ching nikaba nika. April jao jo·ong, guk, chini jontu, a·gilsako joto matburing donggipa janggi gnanggipa gimikan, ja·sambri dal·a dal·a matburingrangkone bisongkode agana man·ja. Indiba joto chongipa jo·ong, guk, kakket ba sambol, tangsekgipa sambol gimik March, April-osa bitchichia, March, April-osa pia, March, April-osa bisongara jekon agan gita an·tangtangna jora ripengko mitamde basea, March, April-onisa bisongara do·omatrangde bang·batan bisong an·tangna jelroro jelbraniko taria. Aro April-osa bisongde, sambolrangde April-onisa sile sile ritimamo. Joto a·gilsako sambol gimik April-oni start ong·a. April jaoni start ong·ane. Gimikan April-onisa ritimbagen. Aro asol meste April jaosa bi·saba duana. Tik tak. Uni giminsa bisongara ia sambol ritima, jo·ong gukrangni sambolrangni tangseke ritima bada badi, a·gilsakni sambolrangni ong·baani ia bada badi apsan bisongara jako chana, ian jasa ine mina. Aro an·chingni sorkariba jawarangni da·o mass account giparangba pangnan March, April-ni giseposa gimikkon bisong ka·aromo. Uni giminsa bisongara unoni chanbaesa da·o September jaode tik tak jadok ong·a. Uni giminsa jo·ong guk gimikan bisongara da·o September jao bilsi paksamsa ong·jokba, September jaoni, April jaoni chanbagenchim ong·ode, da·o September jao tik tak jadok ong·ani giminsa bisongara bilsi paksamsa ong·jok. Bilsi sao jachigni dongajoknamo. Jachigni donga, indiba da·o September jao tik tak jadok ong·ani gimin do·omatrangara bisongara bilsini gisepo. Maina bisongnaba bilsisani value donga, an·chingnaba bilsisani value dongamo. Jo·ong gukrangnaba bisongde aganode agana bilsi praknasan. An·ching mandekosa Nokgipa Isol ru·ut kal·e dona. Uni giminsa bisongba bisongni pe·chengaoni bisongni ong·bachengaoni bisongba tik tak jo·ong gukrangba gimikan jadok gapani gimin bisongara ia September jaode ekebare on·tisa jadok ong·ani gimin silent. Uko an·chingni mai dakskaa? Badol bura. Badol bura mai, mui chili, nangol chili i·angjokna, a·palarangna man·jajokna. Inggipako an·chingde skangnin golpo knaba. Uni giminsa tik-tak jadok ong·ani gimin bisongara. Maiko daka ukode ua bisongni giminde an·chingde ia matburingrang ia tik-tak ia September 1 tariko mai daka ukode an·chingde bisongo singsande ra·naba man·ja. Indiba bisong uniko mingsako an·ching dingtanganiko ma·siane. Da·al judi silent ong·gen, ambin anti changsani, ambin sagi sagtangni ja·mande, do·o gimikan bisongni kimil change ong·gnok. Kimil go·okgnok, sko kodar ong·gnok. Batchan kni rate re·baenga ukode an·ching ma·sijamo. Uni giminsa bisongara jadok ong·ani gisepo bisong mature ong·aha, jensalo jadok ong·aha bisongnade uan mature ong·ahamo. Mikkang bilsini bisongde jen ia bilsini i·anggipa 2023-ni bi·sarangba do·o matrangde, bi·sarang maiba, mikkang bilsi 2023-ni April, March, April-onde bisongara jora ripeng ra·gnok, aro bisongara jora ripeng ra·emingna bisongba mikkang bilside bitchi chi·gnok. Bisongnade uan bilsi chu·onga. Uni giminsa bisongara jadok ong·aniko mesokna gita ong·telaigipa bisongni bewal, bisongni cholon donga. Ukosa an·chingde golpo meliatna, Badol bura mui chilia, nangol chili i·angjokna, alana ki·jajokna. Do·o matrangba, na·tokba, potirangba nating tatgnokne dal dipete. Do·orangba kna dal dipete sku kuklanggnok. Ia September 1 tarik tik-tako. Uni giminsa salni jani gimikni bisongni daka rika ka·bagipa gimikan salko jako bisongba follow ka·a. Indiba an·chingni da·o jakkalenggipa calendar-de name manchade reality-de ong·ja. Indiba ukon an·ching jakkalenga mai dakemo. Uni giminsa ia golpoko anga na·simangna chanchirimna ine mine ia video-ko ra·baro. Na·simang ong·nikama ong·nikjama comment ka·bo. An·chingba je dakode mikkangchi uina man·gen mo. Iako aganengon sakoba ma·sija, sakoba uijani anga aganjaenga. Aro iako aganengon darangba mind ka·pachajina, darangba gisik sapachajina mo. Comment-o ong·ama ong·ja na·songba chanchinibo salko jako da·o gita jo·ongguk do·o matrangko gimikko chanchimingna nirimbo. Ma·na buare suare, nangol chili i·angjokna, mui chili i·angjokna Badol burade ine mina. Ma·na jangbiarango ong·jaha ide. Tik-tak salko jako bilsiko kariko chanbakba tik-tak jadok gapani giminsa do·o matrang gimikan bisong silent ong·emina nokgipako dakengasa. Dal dipete bisong change ong·gnok, mature ong·gnokha. Ra, sakantikon mitela. Bye bye.